Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, Madu Yesu Hkristu hpe anhte gara hku chye na nna, gara hku hkap la let, na a prat hkrun lam hta gara hku ahkyak shatai nga a ta? Madu Yesu Hkristu gaw anhte asak prat hkrun lam hta grai ahkyak ai re ai, n lawm yang n mai. Dai gaw gara hku ahkyak ai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta gaw nang gara hku chye na ta? Yesu Hkristu hpe gaw hkye hkrang la Madu re ngu hku na sha chye na ta i? Dai hten kaw sha rai masai ga re i? Mungga hta anhte matut na n-gun chyam la ga ngu na yawng hpe ga saw ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng mahkra ntsa hta, tawn lang e hpring tsup nga u ga. Dai ni rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyam la na matu, Yesu Hkristu a ahkyak ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyam la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte Hkristan asak hkrun lam hta e ahkyak dik ai gaw hpa baw ta ngu shaloi, kadai re ta ngu shaloi, nang ngai Hkristan ngu ai asak hkrun lam hta hkawm sa wa na matu, ndai hta ahkyak dik ai gaw Yesu Hkristu re ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte a asak hkrun lam hta gade ram ahkyak a ta? Kalang na anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham ngut jang rai sai ngu nna shadu ai. Dai rau sha n re. Madu Yesu Hkristu hpe anhte gaw hkye hkrang la ai wa re ngu ai ningkam kaw sha n tawn da ga. Dai ni anhte law law gaw dai ningkam kaw tawn da kau nna, asak hkrun lam hta e Yesu n lawm taw chye ai. Anhte Hkristan asak hkrung lam hta Yesu n lawm ai sha asak hkrung taw chye. Dai re shaloi hpa baw byin wa ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hta e shut shai ai lam ni law law rai wa ai. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam n re ai hku na, anhte shamu shamat hkawm sa ai, anhte galaw wa lam ni law law rai wa. Dai re majaw gaw, Hkristan asak hkrun lam hta e Kawa Karai Kasang myit ra ai hku na anhte hkawm sa lu na matu ngu hta, nang ngai na machye machyang, nyan hpaji, atsam, anhte myit sawn sumru lu ai daram rau sha n mai ai ngu hpe e, dai ni n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai. Chyum laika langai hpe hti mayu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 6 anhte yawng lu ai chyum daw re. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Dai gaw, ndai chyum daw, ndai chyum mungga hta anhte bai sharin la lu ai gaw hpa baw ta ngu shaloi, anhte kamsham ai kashu kasha langai hpe na asak hkrun lam shani shagu hta ra ai, shani shagu hta na yaw, shani shagu ra. Gara hku ra a ta ngu shaloi, anhte hkawm sa ai asak hkrun lam shagu hta, ndai chyum mungga hta yu shaloi, lang lam masum hpe anhte mu lu ai. Yang gaw, ndai masum hpe anhte dai ni n-gun chyum la ga. Yang gaw, nambat langai gaw hpa baw ta, Yesu gaw lam rai nga ai. Anhte a asak hkrung lam gara hku hkawm sa na ngu ai lam gaw Yesu re ai. Yesu gaw lam gaw ngai rai nga ai ngu shaloi, gara hku madang, gade ram madang du hkra tsun yu ta nga shaloi, anhte a shani shagu na hkawm sa ai asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu a matsun madun ai lam, lam woi ai lam, grai ahkyak ai. Dai n rai jang, anhte gaw gara de sa na kaning rai na anhte n chye. Anhte kam ai hku yawng wa chye. Kam lai langai mi nga ai, gara de law hkau, lagaw n dung yawng ai de. Dai ni anhte gaw Yesu n lawm yang, Yesu a matsun madun ai lam n nga jang, anhte gaw lagaw n dung yawng ai de hkawm wa na ra. Dai re shaloi hpa baw rai wa ta ngu shaloi, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam de shai wa ai. Dai rai jang, shai mat jang gaw hpa baw rai wa, anhte na asak hkrun lam hta e chyeju ginlut wa ai, hkye hkrang la lam gaw nang n sum ai lu ai. Rai timung, hpa baw rai wa na ngu shaloi, asak hkrun lam hta Yesu hte rau n re ai shaloi, chyeju ginlut mat ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, shani shagu hta, Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe shi galoi mung lit la mayu ai, lam madun ya na hpe tsun nga ai. Dai majaw, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga ai. Bai na, gara hku masa lam naw nga a ta ngu shaloi, shi gaw anhte a manang re ai. Anhte hte manang re shi, galoi mung rau hkawm. Anhte gara de sa na ting shi rau hkawm na sa na, ndai re. Anhte a manang tai ya mayu wa re. Dai ni mungkan ginra hta anhte grai asak hkrung na n mai byin ai. Dai majaw, anhte tinang n chye ai shara, tinang n chye ai buga de hkawm jang, manang gaw lawm ra. Manang lawm ra ngu she nkau gaw mu lu ai shinggyim masha manang lawm ai, nkau gaw anhte hpung kaw nam e, map e, lamu ga sumla yu ai, ndai hpe manang shatai ai, gara de hkawm na, gara de sa na ngu hpe lamu ga sumla gaw yu ai. Nkau mi gaw hpa rai da nga she, dai hku n chye ni gaw, dai hku n re ni gaw, tinang n du n chye shara, tinang n sa yu ai shara gaw, dai shara gaw kung kyang ai, tinang a manang hpe shaga la nna hkawm sa chye ai. Dai rai majaw gaw, dai ni Yesu gaw na lam gaw ngai rai nga ai ngu shaloi, shi anhte na manang ma tai na re, anhte na manang ma re. Hpa baw manang da ngu shaloi, anhte ndai ningsin mungkan na hkawm ai shaloi, Kawa Karai Kasang myit ra ai lam hku na anhte gara hku hkawm na ngu ai hpe, shi gaw manang tai na anhte hpe hkawm ya mayu ai. Shi a matsun madung ai lam anhte kaw ra ai, shi gaw anhte na manang re ai. Dai majaw shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte Hkristan langai a asak hkrung lam hta, Yesu gaw gade ram ahkyak ai ngu ndai. Shani shagu nan ra, shani shagu ra. Lani mi sha ngut sai, n re. Dai ni anhte kalang marang gaw Yesu Hkristu hpe, "Oh, Yesu gaw hkye hkrang la Madu re, ngai hpe yubak a shabrai si kaw na ngai hpe hkye la sai." Ndai gaw sha anhte jahkring kau chye, tawn da kau chye, dai hku sha n re ai. Shani shagu na asak hkrung gaw shi gaw lam re ai. Lam re ai ngu shaloi, anhte hpe lam matsun madun nna, anhte a manang tai na re. Bai na, nambat lahkawng gaw hpa baw da, tengman ai lam rai nga ai, tengman ai lam. Dai ni mungkan gaw n teng n man ai. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai hku na byin taw ai mungkan re. Ning re ai mungkan hta, dai ni anhte langai hpra na asak hkrung lam, tengman ai ngu ai, Karai Kasang a myit ra ai mungga masa hta, anhte myit mang hkawm sa tsun shaga chye na matu mung, Yesu ahkyak ai. Karai Kasang myit ra ai lam gara hku re ngu hpe, Yesu sha n chye na ai shangun yang anhte n chye na. Dai majaw shani shagu na anhte asak hkrung lam hta, Yesu gaw lam re ai, tengman ai mung shi rai nga ai. Tengman ai ngu shaloi, gara gaw n kaja ai, n kaja ai, gara gaw tengman ai lam re ai, n re ai, gara gaw Karai Kasang ra ai re ai, ra ai, n re ai ngu hpe, Yesu sha n chye na shangun yang, anhte n chye na ai. Dai majaw gara gaw tengman ai lam re ai ngu hpe Yesu gaw shi sharin ya na. Dai majaw Yesu gaw shi chye na shangun yang she anhte lu chye na na. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrung lam hta e, Hkristan langai na asak hkrung lam e, Yesu gaw lam re ai, tengman ai rai mung shi re ai, dai tengman ai ngu gaw, dai ni ndai mungkan gaw n teng n man ai mungkan re, masu magaw ai, n tara ai hte hpring ai mungkan, ndai mungkan hta anhte ni Karai Kasang a myit ra ai ngu ai, tengman ai mungga masa lam hta, gara hku hkawm sa na, anhte myit mang ai lam, shani shagu na anhte myit mang ai lam, anhte mu ai, anhte tsun shaga ai lam, yawng mahkra hta, tengman ai ngu ai Karai Kasang a mungga masa hta anhte myit mang lu na, mu lu na, chye na lu na, tsun shaga lu na matu gaw, Yesu sha n jahpraw ya yang n mai ai. Dai majaw tengman ai mung Yesu re ai. Shani shagu anhte hta ra, nang asak hkrung nga dingsa, ndai tengman ai lam ngu, Yesu Hkristu a chye na shangun ai lam galoi mung ra ai. Matut na nambat langai mi gaw hpa baw da nga she, anhte langai hpra hta, dai Yesu Hkristu a ningmu hte asak hkrung ai hpe tengman ai lam ngu na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, dai ni anhte makau grup yin hta, mi sha tsun sai, n tara ai, n hkru ai lam ni law law nga ai gaw, anhte ni jaw ang ai hku na mu mada lu na, jaw ang ai hku na anhte chye na lu na matu gaw, Yesu Hkristu shi mu ai ningmu hku na anhte chye mu ra, ndai gaw tengman ai lam, tengman ai lam. Mungkan hta anhte asak hkrung ai ahkying ten hta, Yesu mu shangun mayu ai hku, Yesu chye na shangun mayu ai, shi a jahkawn jahkrang ya, shi a jahpaw ya ai hku na anhte hkawm sa ra ai. Nang hkrai ngai hkrai tang nna anhte chyoi ai hku hkawm na n mai, anhte kam ai hku hkawm na n mai. Dai majaw, aten shagu hta e Madu Yesu Hkristu hte rau anhte nga ra ai, hkawm ra ai, sa ra ai. Lam mung rai nga ai, tengman ai mung re ai. Hpang jahtum gaw hpa ta ngu shaloi, asak mung re ai. Chyum mung ga hta anhte yu shaloi, mu lu ai, asak re. Asak ngu ai shaloi, anhte a prat hkrun lam hpe chye na shangun yu. Myen hku na gaw bawa, anhte a prat hkrun lam, anhte a prat shinggyim prat, anhte a asak prat hkrun lam hta e, Yesu gaw n lawm ai. Yesu gaw asak re. Dai asak n lawm ai sha nang gara hku asak hkrung na? Dai majaw Yesu hpe anhte, oh, wudang kaw sha anhte n tawn da ga, Kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta shani shagu, minit sakan shagu hta n lawm n mai asak rai nga ai. Ga shadawn langai mi hpe tsun yu ai, si rum gaw anhte machyi masha ni hpe mu ga na re. Oxygen marawp ra ai machyi masha ni hpe anhte mu ga na re. Dai machyi taw nga ai masha wa shi nsa hkru hkru lu sa na matu, hpa baw ra ta nga, shi a atsam hte n mai mat ai re majaw gaw, shinggan kaw na oxygen bu hte jak hte shi hpe karum ya ra. Shi hpe ndai hku magum tawn da ya shaloi shi dai hpe nsa lu sa ai, nsa sa pyaw ai. Dai gaw dai zawn dai ni anhte na asak hkrun lam mung Yesu n lawm yang, si machyi ai wa hte bung nga ai, anhte na asak hkrun lam. Dai majaw, anhte a prat hkrun lam hta Yesu gaw ahkyak dik re. Gade ram ahkyak ai ngu, shani shagu ahkyak ai. Yesu gaw asak mung ngai re ai. Asak n lawm ai sha anhte gara hku hkawm na, gara hku sa na. Asak n lawm ai sha anhte hkawm sa asak hkrung taw ai nga jang, anhte gaw n jaw sai, n jaw sai. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai chyum mungga chyum daw gaw anhte galoi mung na taw, ating ndai hta dai ni anhte chye na la na, anhte sharin hkam la na matu, Madu Yesu Hkristu gaw lam gaw ngai re ai, ngu shaloi, shani shagu ahkying aten shagu hta, anhte a asak prat hkrung lam hta, gara hku hkawm sa na, gara hku asak hkrung na, kaning rai lai di na ngu ai, Yesu Hkristu a matsun madun ai lam galoi mung anhte hkam la ra ai. Yesu gaw anhte a manang re, gara hku kaning di na ngu ai, anhte a manang re, anhte hpe shi lam madun na ai. Tengman ai lam mung rai nga ai. Dai ni n teng n man ai, n tara ai mungkan hta, dai ni anhte hpe du hkra n tara ai lam hte gunglau ai lam law law rai wa na re. Satan mung dai ni anhte kamsham ai kashu kasha hpe gunglau nga ai. Ning rai gunglau ai lapran hta, tengman ai lam gaw gara rai ta, Karai Kasang ra ai lam gaw gara rai ta ngu she hpe e, Yesu sha n chye shangun yang, Yesu Hkristu sha anhte hpe n jahpaw ja jang, shi sha anhte hpe sharin ai shadum sharin ai lam n nga jang, anhte n chye lu ai. Tengman ai lam hpe n chye jang, n teng n man ai lam hta anhte hkawm wa na re. Nang ngai n teng n man ai lam hta anhte hkawm taw jang, Karai Kasang a myit ra ai lam hte shut sai, shai sai. Dai majaw asak mung re ai, shani shagu na asak hkrun lam hta, asak rai nga ai Yesu lawm nan, lawm ra ai. Yang gaw mungga hta anhte yu shaloi hpa baw mu lu ta nga shaloi, ndai lam ni yawng ngut ai shaloi mung, Yesu gaw hpa tsun ai ta, ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Hpa hpe tsun yu ta? Anhte a asak hkrun lam hta Yesu hte rau sha n rai jang, kamsham sai, hkye hkrang la lu sai, re ai. Rai timung, anhte a shani shagu na hkawm sa ai asak hkrun lam hta Yesu n lawm jang, Yesu hte rau n rai jang, nye Wa kaw n du wa lu ai, shaman chyeju n lu ai. Anhte a asak prat hkrun lam gaw, Karai Kasang a chyeju hpe hkalut ai asak hkrun lam rai na re. Dai majaw dai chyeju hpe hkalut ai ni n tai u ga, chyeju hpe e n lu mat ai ni n tai u ga, Karai Kasang a shaman ai chyeju hpe anhte law law hkam la nna, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai, Hkristan asak hkrun lam sakse ta ya ai, ninghtoi ta ya asak hkrun lam hta hkawm sa lu na matu, dai ni mungga hta tsun ai hte maren, Yesu gaw ahkyak dik re. Yesu gaw anhte hpe wudang ntsa gaw jen ai si hkam na hkye la sai, ngu ai kaw sha anhte n jahkring kau da ga. Anhte na asak hkra n lawm ai shani shagu hta e, Yesu gaw lam re ai, asak re ai, tengman ai lam re ai, ndai lam mahkra anhte gaw lawm ra ai, anhte gaw hpring tsup nga, ndai hte hpring tsup taw jang, hpa baw rai na ta? Anhte na asak hkrun lam hta chyeju hpring ai hkrun lam rai sai, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng mahkra hte ntsa hta, dai Chyum Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam matai hku na chye na shangun u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman u ga law.